Idol. Luto na ako, idol, tilapia. Ayan, buhay pa talaga, idol, oh. Idol, oh. Yan, idol, ha. Kita yung talaga, idol. Lalaki, idol. Buhay pa. Iihaw yan, idol. Buhay na buhay. Ang lalaki. Kanyo. Oh. Buhay na, idol. Idol, oh. Naghinga pa. Kunin mo na. Baik pa, idol, oh. Ito na namin, idol. Na, idol. Garit. Malaki, idol. Tapos prito, idol. Ano? Ano na, idol? Bagong harvest. Nag-harvest kasi, idol. Harap lang ito, idol. Kita nyo, idol. Yan. Yummy, yummy. Ang lalaki yan, idol, oh. Buhay pa tilapia dito, idol. Idol. Maraming salamat, idol. Yummy, yummy. Papaking ko lang yan mamaya, idol. Kaya ko papaking yan, dalawa. Yan na, bumili ka na ng toyo. Suka. Suka, idol, oh. Yan pa yung ngayon ay buhay. Nilinis pa yung buhay, idol.